'Meus un tamm bihan peogwir 'meus ket desket istorioù 'boe pell zo ha kontañ memes re d'ar mat setu se zo bon. Ha da gontañ istor Yannig bihan, paotr bihan eus ar Menez Are a oa e-unan gant e dad, he mamm. He mamm a oa marv pa oa bihan-bihan. Setu e oa e-unan paour oa e dad ha bon Yannig aet d'ar skol ha bemdez goulenn ar mestr digantañ. Gant tout ar vugale petra 'peus debret, petra 'poa debret dec'h da noz ? Oh ben dec'h da noz 'ma debret patatez. Ha Yannig ? Oh me 'ma debret yod-kerc'h. Ah yod-kerc'h ya, se zo mat. An deiz war-lerc'h 'oa memes tra. Yannig 'ta, petra 'poa debret dec'h da noz ? Lâr din 'ta. Oh me 'ma debret yod-kerc'h. Oh yod-kerc'h bemdez ! Setu ar vugale all a oa krog d'ober goap diontañ peogwir ne zebre ket 'met yod-kerc'h. Setu e oa lesanvet Yod-Kerc'h ha Yannig o vlejal a lâr d'he zad me zo me zo lesanvet Yod-Kerc'h bremañ peogwir amañ ne vez ket debret 'met-se, yod-kerc'h ha yod-kerc'h. Te zo ginaoueg, 'lâr he zad dezhañ, 'peus ket 'met lâret 'vo debret steak frit. Ah ya, steak frit, steak frit, bon. Setu Yannig d'ar skol adarre. Ha ac'hanta Yannig, petra 'poa debret dec'h da noz ? Ah dec'h da noz 'ma debret steak frit. Hopala ! Steak frit, se zo mat ha ! Ah ya, se zo mat. Sur oc'h 'peus debret kalz ? Teir voledenn 'ma debret. Obligé d'applaudir parce que j'ai compris. Hein ?